ke tāpuaki mo fakakoloa ai ke tau moʻui, tau aʻusia mai e efiafi ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ha loto ʻe taʻefiefia, tau ʻilo pau ʻoku tokonaki ʻofa e ʻOtua ʻi heʻetau fononga, pea lava ke haofaki mai ai kitautolu he ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku tau aʻusia mai ai. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke u ʻoatu e talitali lelei, talitali loto māfana, ʻi he laumālie kotoa pē, tukuange homou ngaahi femoʻuekina. Ka mou meʻa mai he efiafi ni, ʻikai ke ngata pē ke kamata hono Sāpate Māʻoniʻoni, kae hoko atu ʻetau polokalama malanga fakaʻevangeliō pe ko e ako folofola, ʻoku ʻiloa ko e Hala Fononga Hotau Māmani. ʻOku ou lau ko e tāpuaki moʻoni moʻoni kiate au ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata heʻene tokoniʻi au he fononga, ka ko e fakaʻamu ia ʻe tokoni atu kia koe ʻi he tanumaki ʻo ʻetau fononga fakalaumālie. ʻOku ke u puke faingamālie ke fakaaʻu atu e talitali lelei ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai pea mei he ope, pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai pea mei ai ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina koe, pea ʻoatu pea mo e pōpoaki ʻo fakatatau ki heʻene tākiekina ʻo ke fai ʻaki hotau ako ʻi he efiafi ni. ʻI muʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafe mo kātaki pē ʻo kuikui, kau fakaafe e Laumālie ʻo e ʻEiki ke kau mo kitautolu he lotu fakalongolongo. Ke tau lotu. ʻĒmeni. ʻIkai ke tau toe hiva ʻuluaki. Fakaafe e kau hiva ʻoku nau ʻosi mateuteu ke ʻomai ʻetau hiva ʻuluaki maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. You have longed for sweet peace and for faith to increase, and have earnestly, fervently prayed. But you cannot have rest or be perfectly blessed until all on the altar is laid. Is your all on the altar, sacrifice laid? Your heart, does the Spirit control? You can only be blessed and have peace and sweet rest as you yield Him your body and soul. ʻIkai te u faʻa lava pea mo e hā te mau fiefia he fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu he moʻui ko eni. Mau ʻilo fakapapau kapau ʻe totongi ʻo fakatatau ki heʻemau fakafeangai, pehē ʻoku ʻikai ke mau ʻiloa he. Ka koeʻuhi ko hoʻo tauhi ʻoku ʻikai ke fai filifilimānako, makatuʻunga ai ʻemau tuʻusiʻi hē, ke fakafoki kiate koe e langilangi mo e kolōlia. Pea neongo ʻoku mau inu ʻa loʻimata ʻi he ui māʻoniʻoni kuo ke fai ki he loto fale ʻo Siasi, ka ʻoku ʻikai ke mau hanu, ʻikai ke mau lāunga, he ʻoku mau ʻilo fakapapau ko homau tufakanga fononga pē ʻi he pilikimi pea mei taimi ki langi. Laumālie, ʻi he houa ko eni, mau ʻomi atu ʻa e ʻAfiona ke ke folofola ʻi hoʻo tamaioʻeiki. ʻE hoko e folofola moʻui, ko e vaikauʻaki ia kiate kinautolu ʻoku meʻa mai ki he folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻA kinautolu ʻoku meʻa mai pea mei he ope, ʻa kinautolu ʻoku nau ʻi Saione ʻi he pō ni, fakatotoka ʻe koe ke nau fanongoa ʻa hoʻo leʻo ʻofa ʻataʻatā pē. Ke ngāueʻaki muʻa hoʻo tamaioʻeiki he ko e vaivai, ʻikai feʻunga ʻi makupusi, ngaahi tākiekina fakaʻotua ke tataki ʻaki ʻa kinautolu ʻoku fanongo. Mau manatua mavahe he houa ko eni fāmili ʻoku nau tengihia, fāmili ʻo ʻIsi, mau kole ʻe ʻOtua, manatua ʻana, fakafiemālie pea ke fakanofo. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku huki tonu ai ʻa e faingataʻa. Laumālie, fakaʻā muʻa homau mata ʻi he pō ni ke mau fakatokangaʻi ʻoku ke ʻafio mo kimautolu. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kātoa ai, Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e polokalama eni hono 10. Pea ko e kaveinga ʻo e pō ni ʻoku pehē ni hono fakalea. Kapau ʻe vave ʻa e hake silaiti, ʻe tala atu e fakalea ko e. ʻOku ʻalu e tangata ki fē heʻene mate? Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga eni ʻoku tālangaʻi lahi. Pea ko e kaveinga eni ʻoku akoʻi lahi. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē fakatatau pea mo e polokalama ne tākiekina ai kitautolu he ngaahi uike kuo tau sītuʻa pea mei ai, ke fokotuʻu e fakakaukau, pea tuku ange e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ke ne ʻomi ʻa e tali. ʻOku ʻalu ʻa e tangata ki fē ʻi heʻene mate? Pea kapau te tau fakakaukauʻi ʻa e polokalama hala fononga hotau māmani, pea mo e veesi ʻoku tefito ai e fakakaukau, ʻia Selemaia 29 mo e veesi 11. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Ka ko ia ʻe houʻeiki fanongo ʻi he pō ni, ʻoua ʻe siva hoʻo ʻamanaki. Tatau ai pē pe ko e hā e maʻu ʻoku ke maʻu fekauʻaki pea mo e mate, ʻe ʻoatu mei he folofola ʻi he pō ko eni ʻa e tali fakapatonu, he kuo kotofa ʻe he ʻOtua hotau hala fononga ki he ʻamanaki fakamonūʻia ʻi he ikuʻanga ʻo e fononga ko ē. Kimuʻa ke tau vakai ki he fakakaukau ʻo e pō ni, fakaafeʻi e kau hiva ko ē ko ʻene fuʻu mālie, ke ne ʻomai e kau hiva ʻanga ua, ka tau toki hoko atu. Mālō. Fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻomai ke kamata ʻaki e fakakaukau. Pea ʻoku hangē ʻa e hiva ia ko e talateu pē ko ē ki he pōpoaki. He ko e fakamoʻoni moʻoni ʻeni ʻo e ʻamanaki fakamonūʻia ki he ikuʻanga, ko ha falukunga kakai ʻe tuʻu he taimi ni, ʻikai ke tatali ki he ikuʻanga, he taimi ni, ʻo haleluia ki he langi. He ko hono fakamalama ko ē tautolu he fononga, ʻoku ʻikai ko hao ivi, ʻoku ʻikai ko haʻaku taukei, ko e tataki ʻataʻatā pē ʻa e langi. Fakamālō lahi ki he kau hiva. Mālō ʻaupito ʻaupito ʻa e teuteu pea mo e ʻomi pōpoaki mālie ke kamata ʻaki e fakakaukau. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he kamata ʻo e fakakaukau, ko e pōpoaki ʻo e pō ni ko hono kaveinga, ʻoku ʻalu e tangata ki fē ʻi heʻene mate. ʻOku lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi maʻu ia ʻi he sōsaieti ʻoku tau nofo ai ʻo fekauʻaki pea mo e mate. Lahi ʻaupito ʻaupito mo e ngaahi tui ia, pe ko e ngaahi lotu, ʻoku nau akoʻi e kaveinga ʻo e mate. Ka ko e hā ʻoku hoko ki he tangata? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata, pe ko hotau ngaahi ʻofaʻanga kuo mate, he taimi ko ē ʻoku nau mate ai? Lolotonga tengihia he siasi he taimi ni, naʻa hono ui he ʻEiki ʻa e taha ʻo e mēmipa ʻo e siasi ko ʻIsileli Leva. Pea ʻoku fiemaʻu ʻaupito ʻaupito ia ʻi heʻetau mahino mei he folofola, ke ne ʻomi kiate kitautolu e ʻamanaki ʻoku fakamonūʻia. Pea kapau kuo ʻosi tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻa hotau ikuʻanga mei he hala fononga kuo kotofa he kamataʻanga, tau totonu pē ke tau maʻu e nonga pea mo e fiemālie. ʻEva mai ha kiʻi talavou siʻi ʻi he taha ʻo e ngaahi faʻitoka, ʻo ne fakatokangaʻi hifo ʻi he maka ʻo e faʻitoka ʻe taha pea ne tangutu ai ʻo lau, ʻoku pehē ni hono lau: Tuʻu hoku kaumeʻa ʻi hoʻo fononga mai heni, ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai naʻa ku ʻi ai. Ko e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, kuo vave pē ke ke ʻi ai. Teuteuʻi koe ke ke muimui mai ʻiate au. ʻOku ke nofo nai he ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo moʻui ʻo teuteuʻi koe ki hoʻo mate? ʻOku ʻi ai nai ha taha ʻoku toʻa feʻunga lolotonga ʻene kei maʻu e moʻui lelei ke teuteuʻi ia ki heʻene mate? ʻI he fakaʻofoʻofa ko ē ʻa e talavou ko eni maʻu mai kiʻi foʻi maka, pea ne tohi atu ʻi lalo he faʻitoka ʻi he maka ko ē ʻo e tombstone ko eni. Pea ko ʻene tohi naʻe pehē: ʻOku ʻikai te u fiemālie ke muimui kiate koe, kae ʻoua ke u ʻiloʻi pe ʻoku ke ʻi fē. Te ke fie mate nai kapau te ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he tangata heʻene mate? Te u ifoʻia nai he mate kapau te u ʻilo mo mahinoʻi e meʻa hoku tufakanga ki he mate? ʻI he tui ko ē ʻa e Musilemi, ko e mate ʻa e tangata ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻe ua. ʻUluaki, kapau ʻoku ke fai lelei te ke ʻalu ki Palataisi. Hono ua, kapau ʻoku ʻikai te ke fai lelei, te ke ʻalu ki he feituʻu ʻoku mamahi pe ʻoku ui ia ko heli. Tui ko ē ʻa e Katolika, ʻoku mate tangata kovi, hūfanga he fakatapu, pea ʻalu ia ki he feituʻu ko Pulekatolio. Pea toki fai ai hono hūfaki ke lava hake ki he hēvani. He tui ko ē ʻa e kau Puta, ʻoku fakatuʻutuʻunga kehekehe ʻa hēvani. ʻOku tuʻunga kehekehe mo heli. Pea ʻoku tuʻunga kehekehe mo e moʻui ko ē ʻoku tau moʻui ai ko ē he taimi ni. Ko e tui ʻa e Hinitū, ʻoku tui e kau Hinitū ki he meʻa ko ē ko e reincarnation, pe ko e toe foki mai. Ko e toe fakahoʻata mai ʻi ha moʻui foʻou. Kae fakafalala ʻa e moʻui ko ē ʻe toe fanauʻi mai koe ki ai, he moʻui ko ē ʻoku ke lolotonga moʻui ai. ʻOku pehē ʻe he Hinitū ia, kapau ko e tangata lelei koe, hūfanga he fakatapu, ʻe fanauʻi mai koe ia he reincarnation ni ha milionea, pe ko ha pilinisi. Pea kapau ko e tangata koe naʻe ʻikai ke ke lelei, hūfanga he fakatapu, ʻe fanauʻi mai koe ia he reincarnation ni ha monumanu. Hili ko ē hoʻo mate. ʻOku pehē e tui ʻa e kau ʻAfilika, ko e mate ko ē ʻa e tangata, pea ʻalu hono laumālie ʻona ki he feituʻu mamaʻo. Tokua ʻoku ʻi ai e māmani ia ʻo e tangata fakalaumālie. Fakatokangaʻi e fakakaukau ʻo e tangata fakalaumālie. Ka ko e tui eni ʻa e Kalisitiane. ʻOku pehē ʻe he kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani, ʻoku ʻalu ki ai e tangata heʻene mate. ʻOku ʻi ai mo e heli, ʻoku ʻalu ki ai e tangata ʻi heʻene mate. ʻOku ʻi ai ʻa e toetuʻu. Kae hoko ia he hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hili ʻa ʻene mate. Pea ʻoku toe pehē pē ʻe he Kalisitiane, ko e mate, ko e mohe ia. Ka ko e hā koā e talanoa e folofola ʻo fekauʻaki pea mo e mate? Naʻe hū fēfē mai ʻa e moʻui ko eni ʻo e laumālie, laumālie moʻui taʻengata ki he lotu faka-Kalisitiane? Pīsope Paiki. Mate hono foha. Pea fakatokangaʻi ʻe Pīsope Paiki, ko e uasi ko honau fale, ʻoku tuʻu kātoa pē ia he taimi ko ē naʻe mate ai hono foha. Ko e taimi ko ē naʻe mate ai hono foha, tuʻu kātoa pē ngaahi uasi ia he taimi ko ia. Pea fakakaukau leva ʻe Pīsope, ʻoku fie talanoa mai hono foha ki ai, ʻosi mate. Fekumi leva ʻe Pīsope ki he kau tuki tēvolo. Pea ne fai e kiʻi talanoa ko ē mo hono foha. Pea ne ʻeke ange, foha, ʻoku fēfē e feituʻu ko ena? Talaange ʻe foha, feituʻu fakaʻofoʻofa eni. ʻOku ke sio atu kia Sīsū? Talaange ʻe foha, ʻio, ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ia. Ko e tangata lelei pē ia, taha pē ia e kau palōfita. ʻE lava fēfē ke tau tukunoaʻi ʻa e moʻoni ʻo e folofola fekauʻaki pea mo e mate? Kapau ʻoku akoʻi fakatokāteline pē ia he kau taki lotu ʻa e tuʻunga ʻo e mate, ʻo ʻikai fakatatau pea mo e folofola, ʻoku ou fakaafeʻi koe he pō ko eni, haʻu muʻa mo au ka tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata ʻi heʻene mate? Levitiko 20 mo e veesi 27. Ko e tangata foki pe ko e fefine ʻoku vaka ai ʻa e laumālie ʻuli, pea ko e taula fakafaʻahikehe, ʻe tāmateʻi moʻoni ia, ʻe tolongaki ʻa kinautolu ʻaki ʻa e maka, ʻiate kinautolu ʻo honau toto. ʻE ʻiate kinautolu ʻo honau toto. Talamai, ko nautolu ko ē ʻoku kumi ki he ngaahi laumālie ʻuli, pe ko e kau tuki tēvolo, ko hono tuʻutuʻuni ke fēfē ʻinautolu? Tolomakaʻi. Fanongo pē. ʻUhinga ko e ngaahi fakakaukau ʻoku mate tangata pea moʻui pē laumālie ia. Teutalōnome 18, veesi 9 ki he 12. ʻO ka ke ka hoko atu ki he fonua ʻa ia ʻoku foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻoua naʻa ke ako ke fai ʻo hangē ko e ngaahi meʻa fakalielia ʻo e ngaahi kakai ko ia, ngaahi meʻa ko eni. ʻOua naʻa ʻilo ha tokotaha ʻiate kimoutolu ʻoku tuku ʻa ho foha, pe ko hoʻo fefine ke ʻalu atu ʻi he afi, pe ʻoku fai ʻa e tuki, pe ʻoku tokanga ki he ngaahi kuonga, pe ko e fai meʻa manaloi, pe ko e taula fakafaʻahikehe. Fanongo mai, fakaʻikaiʻi mamafa ʻaupito, ʻaupito ʻe he ʻOtua ʻa e fetuʻutaki pea mo e mate. Fakaʻikaiʻi ʻa e moʻui taʻengata ko ē ʻo e meʻa ʻoku ui ko e laumālie. He ko e fakakaukau ia ko ē kau lotu. Fanongo pē, hoko atu pē lau. Pe ko e tokotaha ʻoku kākā, pe kumi ki he laumālie kovi, pe ko e fie ʻiloʻilo, pe ko ia ʻoku kumi ki he mate. He ko kinautolu kotoa pē ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻoku kovi lahi kia Sihova, pea ko e meʻa ʻi he ngaahi meʻa kovi lahi ni, ʻoku kapusi ai ʻa kinautolu ʻe Sihova ko ho ʻOtua mei ho ʻao. Talamai, ʻoku fakaliliʻa ʻa Sihova ki he kumi ʻa e tangata ki he ngaahi laumālie ʻo e mate. Fanongo ki he tohi ʻa ʻAisea, vahe 8 mo e veesi 19. Pea ʻo ka ke ka pehē mai kiate kimautolu, kumi kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi laumālie kovi, pea ki he ngaahi kikite ʻoku maku mo femuhumuhuʻi, ʻIkai ʻoku totonu ke kumi ʻe he kakai ki honau ʻa, ki honau ʻOtua. ʻOku totonu koā ke nau siʻaki ʻa e hā? ʻA e moʻui kae kumi ki he hā? Kae kumi ki he mate. ʻOku totonu koā ke tau ʻalu ki faitoʻo kae kumi ki he mate kae siʻaki e moʻui? ʻOku fiemaʻu ke tau falala kakato kiate ia pea mo ʻene folofola. Hoi fanongo. Kapau ʻoku ke tālafili ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata ʻi heʻene mate, ʻoku ou fokotuʻu atu ke hiki hoʻo falala, ʻo falala ki he ʻOtua pea mo ʻene folofola. ʻOku talanoa ki ai e palōfita ʻAisea vahe 8 mo e veesi 20. Kumi ki he fono pea ki he ngaahi fakamoʻoni. Kapau ʻe ʻikai te nau lea ʻo hangē ko e folofola ni, ʻoku pehē koeʻuhi ko e hā? ʻOku ʻikai ha maama ʻiate kinautolu. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha moʻoni ʻoku akoʻi kiate koe ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga e tangata ʻi heʻene mate, ʻikai fakatatau mo e folofola, ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hā? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha maama. Ko ia ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ia ke tau fanongo pē tautolu ki he folofola ko ē ʻa e ʻEiki. Ko mate, ko e tokotaha ʻaʻahi ia ʻoku ʻikai ke fie fakaafeʻi ʻe ha taha. Ka ko e meʻa pango pē neongo ko e tokotaha ʻaʻahi ʻoku ʻikai ke tau fie fakaafeʻi, ʻoku vili taʻeunua pē ʻa mate ia. Pea ʻoku ʻikai ke fakaongoongo ia ki ha taha. Ko ʻene pau pē ʻaʻana ke haʻu, ʻoku haʻu ia. Pea ko e totonu ai mo kitautolu ke tau ʻilo e tuʻunga te tau ʻi ai ʻi heʻetau mate. Ko e matiketika ko eni ko Sokaletesi. Taha ʻo ʻene ngaahi tohi, naʻa ne pehē, teuteu eni ke ne inu e vai fakakona. Pea ʻoku ne ʻosi ʻilo pē nunuʻa ʻene inu e vai fakakona, pea ko ʻene tohi eni. Nofo ā kau ʻalu ʻi he hala ʻo e kakano kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko ʻeku ʻalu ki he moʻui pe ki he hā, ki he mole ʻa e manatu. Fuʻu matiketika ko eni ko Sokaletesi, naʻa ne ʻilo pau pē ʻe ia, ʻoku teʻeki ai ke ne mahinoʻi ka hoko mai e mate, pe ko ʻene ʻalu hili e mate ki he mate, pe ko ʻene ʻalu hili e mate ki he moʻui. Fanongo pē. He ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e fakaʻosinga, pe ko e ikuʻanga ʻo e tangata ʻoku ʻikai ke taʻepau. ʻOku pau, he ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e ikuʻanga fakamonūʻia maʻatautolu. Sione 14, veesi 10 ki he 12. Fakaʻofa mou sio mai, ko ia ai tau lau. Ua, lau. Ka ʻoku mate pē ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke ʻosi. ʻIo, ʻoku fanongo ʻa e tangata, pea ko faʻa ia. ʻO hangē ʻoku mole ʻa e ngaahi vai mei he tahi, pea mātuʻu ʻo mōmoa ʻa e ngaahi vaitafe. ʻOku pehē, ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu. ʻE ʻikai te nau ʻā, pe tuʻu mei heʻenau mohe. Kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Veesi 14. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia. Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, ke u tatali ai, kae ʻoua. Fanongo, he ʻoku tuʻu lōlahi mai fakakaukau ia. Fanongo mai fakakaukau. Tala mai fakakaukau ia. Ka ʻoku mate ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke hā? Fakaʻau ke ʻosi. ʻOku hangē ʻoku mole ʻa e ngaahi vai mei he tahi, pea mātuʻu ʻo mōmoa ʻa e ngaahi vaitafe. Sio ko e fakatatau ia ko ē ʻo e mate. ʻOku ʻatu leva vai pehē. ʻOku pehē, ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe hā? ʻE ʻikai toe tuʻu. ʻIki nima ʻoku kei ilifia tēvolo he. ʻIki pē ko ē ʻoku sai pē ia. Ko e kau taʻehiki ia ko ena ka tala atu ke haʻu tokotaha ki heni ko ē, ʻe haʻu ia tuʻu he keiti ʻo tākanga. Ngalo ʻeku kī ʻaʻaku. ʻOku ʻuhinga ko ē ʻetau kei ilifia tēvolo, he ʻoku tau fakakaukau tautolu ʻoku fēfē mate. ʻOku toe, ʻoku moʻui pē mate. Kau tala mai, ʻoku tokoto hifo e tangata, pea ʻikai toe hā? He ʻikai toe tuʻu. Fanongo. ʻE ʻikai te nau ʻā pe tuʻu mei heʻenau hā? Mei heʻenau mohe, kae ʻoua ko hā? ke mole ʻa e langi. Veesi 14. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u hā? Ko hoʻo mate, ʻoku ʻi ai e ʻaho kuo kotofa kiate koe. Pea ko hoʻo mate, te ke tatali ai, kae ʻoua kuo ʻosi e ʻaho kuo kotofa pea maʻau. ʻOku mālie ʻi hono hanga ko ē ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo ʻomai heʻene ʻipiseli ki he Siasi Kolinitō. Siasi Kolinitō. Ka ʻoku ou tui ko e Siasi Kolinitō ē, fanongo mai. 2 Kolinitō 15, 51, 52 mo 54. Vakai ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te mou mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha. Pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. Pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he hā? ʻE he mālohi. Fanongo mai. Tala mai, ko hotau ʻaho ko ē faʻitokau ʻosi fēfē? ʻOsi kotofa ia. Pea ʻoku tau hohaʻa tautolu ke tau ʻilo ko e hā e lōloa e ʻaho ko ia. Tala mai, ʻe toki fokotuʻu koe he mole ʻa e hā? ʻE mole ʻa e langi. Pea kapau teʻeki ai ke mole e langi, ʻoua naʻa ke fakakaukau ʻoku tuʻu mai e mate. Haʻu pē mo au, haʻu pē mo au, haʻu pē mo au. Ko e fakakaukau ko eni ki he laumālie ʻoku taʻemate. Ko e foʻi lea ko eni ko e soul mo e spirit ʻoku ʻasi kuo 1600 ia ʻi he Tohi Tapu. 1600. Ka ko e fakakaukau ko ē ki he laumālie ko ē ʻoku ʻikai ke toe mate, ko e fakakaukau ia ʻa e filosofia Kalisi ko ē ko Palato. Ka ko ʻene fakakaukau ʻa Palato. Ne fokotuʻu ʻe Palato ʻi heʻene fakakaukau, ko e laumālie ʻo e tangata ʻoku ʻikai toe mate. Toki hanga leva he tokotaha ko eni ko William A. Gladstone ʻo tohi mai ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe tali ai ʻe he niʻihi lotu faka-Kalisitiane ʻa e fakakaukau ko ē laumālie ʻe toe mate. Pea pehē, fanongo mai. ʻIkai ke hū mai fakakaukau he matapā muʻa, talamai naʻe hū mai he matapā mui. Pehē ʻe William Gladstone. Ko e tokāteline fakapēkani ʻo e taʻemate ʻa e laumālie ʻo e tangata, ne hū mai mei he matapā mui ʻo e siasi. ʻAki pē foʻi maʻu ʻa Palato ko e filosofia, tali ai pē ia he siasi faka-Kalisitiane ke hoko ko e foʻi tokāteline. Ka ko eni, ko e foʻi lea ko ē ʻoku liliu mei ai e ongo foʻi lea ko eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ki he laumālie ko ē ʻikai toe mate. Ko e nefesi. Ko e foʻi lea ko ia ko hono ngaahi ʻuhinga ena. Pau te ke vakai hake hela, ko e ngaahi ʻuhinga ena ko ē ʻo e nefesi. Laumālie, ʻa ia ko e soul, self, life, creature, person, kātoa. Kātoa ia, ko e ʻuhinga, e foʻi lea ko ē ʻoku liliu mei ai, ko e nefesi. Fanongo mai leva kau lau atu e foʻi veesi ko eni, ʻIsikeli 18 mo e veesi 4. Pea ke hanga fakatokangaʻi ʻa e foʻi lea ko ē naʻe liliu mei ai. Meʻapango pē ko e fakangatangata ʻetau lea faka-Tonga, ke tau hanga ʻo liliu ki he tatau pea mo e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ʻaki ko ē he lea ko ē naʻe liliu mei ai e Tohi Tapu. Vakai ʻoku ʻaʻaku ʻa e laumālie nefesi kotoa pē. Hangē ʻoku ʻaʻaku ʻa e nefesi ʻa e tangata, ʻoku pehē foki ʻa e nefesi ʻo e foha, ʻoku ʻaʻaku ia. Ko e nefesi ʻoku angahala, ʻoku hā ia? Mate ia. Sai, ʻi hono ʻuhinga totonu, ʻoku ʻuhinga ʻene liliu laumālie ko ia, ʻoku ʻuhinga pē ia ki he tangata tokotaha, hangē ko koe mo au. Living being. Ka naʻa ku lave ki ai koeʻuhi ko e fakangatangata ko ē ʻetau lea faka-Tonga, pea ngāueʻaki pē foʻi lea ko ē ko e laumālie. Laumālie soul, laumālie spirit, laumālie ʻa e living being. Laumālie. Haʻu pē, fanongo pē. Fanongo pē. He ko eni ko e laumālie eni ko e soul eni. ʻAi. Ko hono faʻu ko ē ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Ko e fomila ko hono faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Efu e kelekele, mānava ʻa e ʻOtua, hoko ē ko e hā? Laumālie moʻui. Hoko ē ko e laumālie moʻui. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Ko e laumālie ʻoku angahala ʻe hā ia? Mate ia. Fanongo pē ki he ngaahi liliu ena. Ko e laumālie ʻoku fai angahala, ko ia e hā? Ko hoʻo fakakaukau ko ē ki he laumālie, ko e moʻui kehe ia meia hai? Meia kita. Fanongo mai, he ko e. Fanongo mai ki hē. Ko e laumālie ʻoku angahala ʻe hā ia? ʻE mate ia. Ka ko ʻetau fakakaukau ʻa tautolu ki he laumālie, ko e ongo tangata kehekehe ia. Ko e fuʻu sino ko ē, kehe ia mei he laumālie. Ka ʻoku hanga ʻe he veesi ʻo tala fakapatonu atu kiate kitautolu. Ko e laumālie ʻoku angahala, ko hai ʻoku angahala? Ko au! ʻA ia ko hai ʻe mate? Ko au! ʻA ia ʻoku tonu ke liliu pehē ia. Ko e tangata ʻoku angahala, ʻoku hā ia? Ko ia ʻe mate. Haʻu pē, haʻu pē, haʻu pē. Nōmipa 23 veesi 10. Tau lau ai. Ua, lau. Tuku ke u mate au ʻi he mate ʻa e māʻoniʻoni, pea tatau hoku ikuʻanga mo hono ikuʻanga. Ko e au ko ia, fanongo ki he sio he foʻi lea ko ena ko e au ko ena. Nefesi pē mo ia. Naʻe laumālie ʻanenai, nefesi pē mo ia. Ko eni ʻoku au he taimi ni, nefesi pē mo ia. Ka ʻoku ʻuhinga pē ia ki he tangata. Tau toe lau pē, veesi 30. Tau lau fakataha, ua, lau. Ko ia ʻoku ne tāmateʻi ha tokotaha, ʻe tāmateʻi ʻa e fakapō ko ia ʻi he fakamoʻoni ʻo e kau fakamoʻoni. Ko e tokotaha ko ē ʻuhinga ki ai, nefesi pē mo ia. Foʻi lea tatau pē ʻoku liliu ai e soul ko ē naʻa ku lave ki ai, liliu ai mo e spirit ko ē naʻa ku lave ki ai. Liliu ai mo e tangata. Being. He foʻi lea tatau pē. ʻAisea 26 veesi 19. ʻE moʻui ʻa ho kakai mate, te nau toe tuʻu fakataha mo hoku sino mate ni, pea ʻe puʻaki ʻe he kelekele ʻa e mate. Sai, ʻosi mahino eni ko e tangata ia, ko e tangata ko ē ʻoku angahala ʻe hā ia? Mate ia. Ko ʻetau tufakanga ia ʻo tautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe hao mei he mate, te tau mate kātoa pē tautolu ia. Ka ko hono toe tala mai e folofola ia, ʻe toe moʻui pē mate ia. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ʻe moʻui fakakū. ʻE moʻui fakakū. Tau lau pē. Tangata Malanga vahe 12, veesi 7, lau mo tō kau mālōlō au. Ua, lau. Fanongo mai, tala mai ʻe moʻui e tangata. Ka ko e fomila ni ʻetau mate. Sai mai. Ko e taimi ko ē mate e tangata, ʻe liliu e sino ia ki he hā? Ki he kelekele. Pea ʻe ʻalu e hā ia? ʻAlu e laumālie ki fē? He ko hai naʻa ne foaki mai ia? Ei, meimei hangehangē ke tau fihi tautolu he taimi ni. He ko eni tala mai ʻe ʻalu e laumālie. Kapau ʻoku mate, ʻoku ʻalu e sino ia, efu, pea ʻalu e laumālie, taʻe moʻui pē laumālie kae mate sino ia. Efu pē sino ia kae moʻui pē, hangē ʻoku lelele mai fihi ia. Ē? Ka ke hanga fakatokangaʻi fakamatala ko ē naʻa ku lau ko ē ʻanenai. He ko e fakapālangi, and the spirit will what? Return. Ko e spirit ko ē, nefesi pē mo ia. Te u toki lave ki he fakahepelū ko ē ʻo e spirit ʻi he fakatupu, ʻi he fakatupu. Ke fakatokangaʻi hano kehekehe nefesi, ʻa ē ko ē ʻoku soul spirit, mo e spirit mānava ko eni ko ē ʻo e ʻOtua ʻene foki he ʻOtua, ē? Sēnesi vahe 2, veesi 7, ko e fakatupu ē. Ua, lau. Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne mānava ki hono avaʻi ihu, ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko ʻa e tangata ko e hā? Ko e laumālie moʻui. Ko e laumālie moʻui ko ē, ko e nefesi ia, ʻa ia ko e tangata ia. Ko e mānava ko ē, ko e spirit ia ko ē ʻoku foki he ʻOtua. Ko e ʻea ia. ʻA ia ko eni ia. Efu, tānaki mo e mānava, hoko ko e hā? Laumālie moʻui. Ko e tangata. Living being. Tangata Malanga 12, pea mo e veesi 7. Ka ʻe toki liliu ʻa e efu ki he kelekele ʻo hangē ko ʻene ʻi ai, pea ʻe toki ʻalu ʻa e laumālie ki he ʻOtua, naʻa ne hā? Naʻa ne foaki mai. Lolotonga ʻoku ʻiate au ʻeku mānava, ko eni ke ne mahino, meʻa ʻoku ʻalu ki he ʻOtua. Lolotonga ʻoku ʻiate au ʻeku mānava, spirit. Pea ʻi hoku ʻavai hū ʻa e mānava ʻa e ʻOtua. ʻOku saiʻia he liliu foʻou ko ena, paaki foʻou ko ē Uēsiliana, ʻa ena ʻi lalo ʻaupito. Kae lolotonga ʻoku ʻiate au ʻeku mānava, mo e ʻi hoku ʻavai hū ʻa e hā? ʻA e hō. ʻEa, ʻa e hō ʻa ʻEloha. ʻA ia ko hono liliu, all the while my breath is in me, and the Spirit of God is hō. Ko ʻetau feinga ko eni he pō ni ke fakamahino ko e mate ko ē ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu laumālie ʻoku hā? ʻOku luelue holo. Heʻikai ke tau ʻave ʻe tautolu hotau ʻofaʻanga hili hono malangaʻi falelotu ni ʻo tanu. Pea ke toe foki mai koe ki ʻapisiasi ni ʻo talamai, hauē naʻa ku sio au ki ai ʻaneafi. He ʻoku ʻikai ke akoʻi pehē ʻe tautolu ia he folofola. ʻOku talamai he folofola ia, ko e mate ko ē ʻa e tangata, ʻoku foki e efu ki he efu, pea ʻalu e hā? ʻAlu e ʻea. ʻOku toki moʻui e tangata ia he fetaulaki ʻa e ʻea mo e hā? Mo e efu, pea moʻui. Pea kapau ʻe tō ʻa e ʻea mei he sino, heʻikai ke hā ia? Heʻikai ke moʻui e ʻea ia he ʻea. Heʻikai ke moʻui e efu ia he efu. ʻE toki moʻui e efu mo e ʻea he taimi ʻoku na hā ai? Taimi ʻoku na fakataha ai. Ko e foʻi lea ko ē ki he mānava he lea faka-Hepelū, ruach. Pe ko e spirit ia, pe ko e havili ia. ʻA ia ko ē ʻoku talamai ko ē ʻe he ʻOtua naʻa ne hō. Naʻa ne hō ko ē ʻi he ʻavai ihu e tangata, pea hoko ai ʻo tangata, ʻo living being. Ko e foʻi lea ko ē ʻo e tangata moʻui, living being, naʻa ku lave ki ai ko e nefesi ia. Sai, ʻa ia ko e ʻea, spirit ē, ka ko e maumau, naʻa ku lave nai, ko e maumau ko ʻetau lea faka-Tonga, ko e siʻisiʻi ko ʻetau lea faka-Tonga, tau liliu tatau pē ʻe tautolu, laumālie pē, toe laumālie mo e, laumālie mo e, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau fēfē leva. Tau confuse leva. Ka ko e taimi ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo ʻomai ko ē ʻene pōpoaki kiate kitautolu, ke fakamahino ʻaki hotau ʻamui, naʻe ʻosi tofa pē ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga. Ko hono fakamoʻoni pē eni. Ko e efu e kelekele, tānaki mo e mānava ʻa e ʻOtua, ʻo maʻu ai hā? Laumālie moʻui. Dust, breath of God, ko e ruach ia, living being, ʻa ia ko e soul ko e person, ko e nefesi ia. ʻA ia ko e tui ko ē ki he taʻemate e laumālie, heʻikai ke lava e laumālie ko ia ʻo moʻui ʻiate ia pē, he ʻoku ʻikai ke ha hā ia. ʻIkai ke ha sino, ʻikai ke ha efu ia. ʻA ia ko ʻetau pehē ko e laumālie ko e mānava. Heʻikai ke lava e mānava ia ʻo moʻui ʻiate ia pē. ʻE hā e mānava ia? ʻE ʻea pē ia. ʻE toki living being e mānava he taimi ʻoku tānaki ai mo e hā? Mo e efu. Taimi ʻoku tānaki ai mo e efu. Ko hono ʻe moʻui e ʻuhila kapau ʻe ʻikai ke fakamoʻui. Kapau ʻe fokotuʻu pē foʻi ʻuhila hē ʻoku ʻikai ke taki ia ki he power ʻe moʻui. ʻOku toki ulo e maama he taimi ʻoku hā? Pea ko e fakatātā totonu ia. Ko ʻene toʻo pē ko e connection ia mei he maama ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Mate ia. Heʻikai ke ʻaonga e connection ia ʻiate ia pē. Heʻikai ke ʻaonga e foʻi ʻuhila ia ʻiate ia pē ia. Ke ne hanga e foʻi ʻuhila ʻo ʻomai e maama ʻoku fiemaʻu ia ke hā? Heʻikai ke moʻui e sino ia ʻiate ia pē ia. Heʻikai ke moʻui e ʻea ia ʻiate ia pē ia. Kae ʻoleva kuo hā? Kuo fakafetaulaki kinaua. Pea hoko leva ia ko e tangata moʻui. Taimi pē ʻoku toʻo ai e mānava mei he tangata, ʻoku foki e tangata ia ʻo hā? Foki ʻo efu. Sēmisi vahe 2, veesi 2. He ʻoku hangē ʻoku mate ʻa e sino taʻe ʻi ai ʻa e laumālie, ʻoku pehē ʻa e tui taʻe ʻi ai ʻa e ngaahi ngāue, ʻoku mate foki ia. For as the body without the spirit is dead. NLT. Just as the body is dead without breath. ʻA ia ʻoku fiemaʻu pē ke mahinoʻi ko ʻene taimi pē ʻoku tau talanoa ai ki he laumālie ko ē ʻi he tangata, ʻoku ʻikai ke tau talanoa atu ki he laumālie ʻOtua. ʻA ia ko ē ʻoku ʻOtua, ʻoku tau talanoa atu ki he laumālie hā? ʻEa. Laumālie ʻea. Siope 17 veesi 13. Kapau te u tatali ko hoku fale, ʻa e hā? Hoi fanongo. Kapau te ke mate. Manatuʻi naʻe talamai ʻe Paula ʻoku kotofa e taimi ʻetau mate. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau mate ai, ko hotau tataliʻanga ko fē? Ko faʻitoka. ʻOku ʻikai ke ke toe tali koe ha feituʻu. Te ke tali koe he feituʻu ko ē ʻoku tanu koe ai. Kuo ngaohi hoku mohenga ʻi he hā? ʻI he fakapoʻuli. Fakahā vahe 1 veesi 18. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Pea vakai ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata. Pea taʻengata, ʻēmeni. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo fē? Pea ʻoku fakafetaʻi ai hoku laumālie. He neongo te u tatali faʻitoka ʻi heʻeku mate, ka ʻoku fakamahino mai ʻe Sīsū, ko au ʻoku ʻi ai e hā? ʻOku ʻi ai e kī ki he hā? Ki Hētesi. Ko au ʻoku ʻi ai e kī ki, ʻikai ko Pelikani. Ko Sīsū ʻoku ʻi ai e kī ki faʻitoka. Pea ko Sīsū pē te ne fakangata e taimi kuo kotofa ki heʻetau mate. Tangata Malanga vahe 9, veesi 5. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo hanau hā? Kuo ngalo hanau fakamanatu. ʻA ia ko koe ko ē mo au ko ē he pō ni, ʻilo koe te ta mate. Ko e taimi pē te ke mate ai, ʻikai ke ke toe hā koe? Ke toe ʻilo koe ha meʻa. Naʻa ku lave ʻanenai ki he ngaahi foʻi lea ko eni ko ē ʻoku ʻai ko e laumālie ʻea mo e laumālie sino. Kātoa ia. Laka hake ʻi he 1700 ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ko eni spirit nephesh mo e souls, ʻoku liliu mei ai ko e laumālie. He Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito tuʻo taha ke tānaki atu ki ai ʻa e adjective, pe ko e immortal, pe ko e taʻemate. Lōua e ongo foʻi lea ko eni, ʻoku ʻikai ke liliu ia he Tohi Tapu, ʻoku na hā? ʻOku na taʻemate. ʻOku na taʻemate. Neongo ʻene ʻasi tuʻo 1700, ʻoku ʻikai ke liliu mai ia, ʻoku na taʻemate. ʻOku ʻikai nai te nau ʻi hēvani ʻo fakafeʻao ki he ʻalofi ʻo e hau? Pea fē taimi mate, ʻoku tau fanongo foki he mate he taimi ʻoku fai ai ko e ngaahi meʻa fakaʻeiki. Tuʻu hake faifekau, tau fiefia pē he mate māʻoniʻoni ʻoku ne siʻi vakai mai pea mei langi. Kuo ʻalu hake hotau tokotaha ni ʻo fakafeʻao ki he ʻalofi ʻo e hau. Fēfē foʻi fakakaukau ko ia? Saame 6 veesi 5. He ʻoku ʻikai ha fakamanatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai te ne fakafetaʻi kiate koe mei fē? Hei! Ko hoʻo mate, ʻikai te ke toe ʻilo ko Sīsū. ʻOku ke fanongo mai pe ʻikai? ʻOku ʻikai ha fakamanatu kiate koe ʻe Sihova. ʻI he hā? ʻI he mate. Fanongo pē, fanongo pē. ʻOku ʻikai fakamālō kia Sihova ʻa e mate, pe ha taha ʻoku ʻalu hifo ki he hā? Ki he fakalongo pē. Kapau ʻoku nau mate pea nau ʻalu ki he langi, ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau fakamālō ai ki he ʻEiki? Ha meʻa ʻoku ʻikai ke talamai ai ʻoku nau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku nau fakafeʻao ki he ʻalofi? ʻOku talamai ʻoku nau mate, ʻoku nau ʻalu ki fē? Mole fakamālō, mole fakafetaʻi. ʻOku ʻikai fakafetaʻi ki ai ʻa e kau mate, pe ko e kakai ʻoku hifo ki he fakalongo pē. ʻAisea 38, veesi 18 mo e 19. Kau kiʻi lau ke lau ʻa Tasi mo meʻa naʻa nau toki hū mai. Ua, lau. Ko e hā e fakafeʻao ki he ʻalofi e hau? Ko e fakahikihiki, ko e fakalāngilangi. Ko eni ʻoku tala fakapatonu mai he palōfita, mole ke mamaʻo. Ko hai ʻoku ne fai e fakalāngilangi? Ko hai ʻoku ne fai fakamālō? Ko koe mo au kei moʻui. Ko ia ai houʻeiki fanongo. Ka ʻoku ke fie fakafeʻao ki he ʻOtua, haʻu hoʻo kei moʻui. Talaange tokotaha ho tafaʻaki, haʻu ʻo fakafeʻao he taimi ni, naʻa ke toki fie fakafeʻao hoʻo mate. Pea ʻikai ke ʻilo pē. So monūʻia koe ke lava mai Saione he pō ni, ʻoku ke fakafeʻao koe he ʻoku moʻui. Kae tuku ai pē ke nau tuku fakafeʻao nautolu heʻenau mate. ʻOku tatali pē hotau ngaahi ʻofaʻanga. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku lau ia ʻe he ʻOtua ko e mohe. Manatuʻi talamai ko e mate ʻoku kotofa e taimi. Ko e mohe ʻoku kotofa mo e taimi e mohe. Ka ko e fakamonūʻia ē. Fakahā 14, veesi 13, tau lau fakataha. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau hā? Ke nau mālōlō mei heʻenau hā? Mei heʻenau ngaahi ngāue. Pea ʻoku hā? ʻOku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi hā? ʻEnau ngaahi ngāue. Kapau ʻoku ke fuʻu helaʻia he ngāue he ʻaho, ko e taimi pē ʻoku ke mohe ai, fakafoʻou ho sino. Ko e ʻofa ko ē pongipongi ʻe taha, ʻoku fēfē? Pea ʻofa mai ʻo mohe. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke fakafoʻou ho sino, mohe. He ʻoku talamai, ko hoʻo mālōlō ia mei hoʻo ngāue. ʻOku mālie ʻaupito ke fakakaukau ia ko eni. Kapau ko e mate, ko e mohe, pea kuo kotofa pea mo hono taimi, tā ʻoku ʻi ai pē taimi ia ʻe fafangu ai e mohe. ʻI ai pē taimi ia ʻe tuʻu ai e mate. Tā ko e foʻi taimi kuo kotofa ki he mate, ko e foʻi taimi ia ʻo e hā? Ko e taimi ʻo e mālōlō. Ko e taimi ʻo e mālōlō. Sione 11, veesi 5 pea mo e 6, ko e mohe. Tala tonu mai ʻe Sīsū, ko e mate, ko e mohe. Pea ko e lekooti ē, talanoa mālie mo ʻiloa, talanoa ʻoku mahuʻinga. Maʻata, Mele, Lāsalosi. Talaange ʻe he kau ako ʻa Sīsū, tau fakatoʻo he ko Lāsalosi kuo hā? Kuo ʻosi mate, ʻoku mālie ia he 11 ki he 14. Tau lau ia, ua lau. Ko hotau kāinga ko Lāsalosi ʻoku hā? ʻOku mohe. Ka ʻoku ou ʻalu koeʻuhi ke u fafangu ia mei heʻene mohe, pea pehē ʻe heʻene kau ākonga, ʻEiki, kapau ʻoku mohe, ʻe lelei ia. Naʻe lea ʻa Sīsū ki heʻene mate, ka naʻa nau mahalo ko ʻene lea ki he mālōlō ʻi he mohe. Pea toki tala fakapatonu ʻe Sīsū kiate kinautolu, kuo hā? Kuo mate ʻa Lāsalosi. Kapau ko e mate ko e mohe, ka ʻoku totonu ke ʻoua ʻe siva ʻetau ʻamanaki. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Talamai ko kinautolu kuo pekia ʻia hai? ʻIa Kalaisi. ʻOku nau mālōlō mei heʻenau hā? Mei heʻenau ngāue. Pea ʻe muimui ʻenau hā? ʻEnau ngāue he taimi ko ē ʻe tuʻu hake ai. Ka ko e mate ko e mohe, talaange ʻe Sīsū, ko e mate ko e mohe. Fanongo ki he veesi 21. Pea lea ai ʻa Maʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni pehē ne ʻikai mate hoku tuongaʻane. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻe toe tuʻu ʻa ho tuongaʻane. Pea tala ʻe Maʻata kiate ia, ʻoku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ia ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hā? Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia ʻe hā? ʻE moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fēfē ia? Mate ia. Ko ʻeku kaveinga ia ʻapongipongi. He malanga ko ē ʻapongipongi. Te u talanoa ki he mate ko ē. ʻA ia ko e talamai ko ē ʻe Sīsū ko ē, ko ia ʻoku tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fēfē? Mate. Fanongo ʻe fakamamafa. ʻE ʻikai ʻaupito mate ia. He ʻoku ʻikai ke fepaki foki e Tohi Tapu. Naʻe talamai ko e laumālie ʻoku angahala ʻe hā ia? ʻE mate ia. Ka ko e laumālie ʻoku tui. Manatuʻi e laumālie ko e hā? Tangata ia. Kau na ke tō ʻapongipongi, he te u vahevahe atu e meʻa ʻe hoko ki he mate ko ia, mo e meʻa ʻe hoko ki he moʻui ko ē ʻoku talanoa ki ai e veesi ko ē. Veesi 39. Pea tala ʻe Sīsū, mou toʻo ʻa e maka, pea lea kia Maʻata. Ko e tuofefine ia ʻo kuo mate. Ko e tuofefine ʻo ia kuo mate. ʻEiki, kuo namu haʻahaʻa, he kuo ʻaho fā He ko hono ʻaho fā eni. Kapau te ke mate ʻia Sīsū, ʻoku mafai ʻa Sīsū, he ʻoku ʻi ai e kī ki fē? ʻOku ʻi ai e kī ki Hētesi. Mate koe houʻeiki fanongo, mate koe ʻia Sīsū, he ʻoku mafai ʻa Sīsū ke hā? Ke fokotuʻu koe mei he mate. Kuo kotofa ʻe he ʻOtua ʻa hotau ikuʻanga ko e moʻui. He ʻoku mafai ia ke fokotuʻu koe pea mei he mate. He ko eni, te u mohe pē ʻi he efu, pea te ke kumi au ʻi he pongipongi, ka ʻikai te u ʻi ai au. Ko e mate, ko e mohe, ʻi hono akoʻi kitautolu ʻe he folofola. Ngāue vahe 7 veesi 60. Pea tūʻulutui ia, Paula eni, Saula eni, ʻo kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi, ʻEiki, ʻoua naʻa lau ʻa e angahala ni kiate kinautolu. Pea kuo ne lea ʻaki ia, pea mohe. Pea naʻe loto lelei ʻa Saula ki heʻene hā? Ki heʻene mate. ʻOku fakatatau ʻe he folofola ʻa e mate ki he mohe. Teutalonome 31, veesi 16. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, vakai, te ke mohe koe mo hā? Mo e ngaahi tamai. Siope 17 veesi 13. Kapau te u tatali, ko hoku fale ʻa e hā? ʻA faʻitoka pē. Kuo ngaohi hoku mohenga ʻi he hā? ʻI he fakapoʻuli. Ka ko e mate, ko e mohe. Pea ko e mohe ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ke ke ʻā he pongipongi ʻe taha. Fakaʻulia, ka ke foki atu pē koe ʻo mohe, ka ke talaange koe ko ho mali, ko ʻeku mohe ai pē eni ʻo toe fafanu au. ʻOua te ke pehē ko ia. He ko e mate ia ko e hā? Ko e mohe. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha te ne fafangu koe ʻi ho mate. Kapau te tau maʻu e mahino ko eni, tau tangi tautolu he māvae. Tau tangi tautolu he tau ʻofa ki hotau ʻofaʻanga. He te tau māvae he taimi. Kae ʻoua naʻa tau fakaefuefu ʻo hangē ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui. Fanongo mai ki he talanoa mālie ko eni. Kapau ko e mate ko e mohe. ʻA e kau tangata mo e kāinga. Tuku ke u lea ʻo fakamatala atu kiate kimoutolu ki he ʻEiki ʻi muʻa ko Tēvita. He kuo pekia ia pea tanu, pea ʻoku ʻiate kinautolu hono fonualoto ʻo aʻu ki fē? ʻO aʻu ki he ʻaho ni. He naʻe ʻikai ke ʻalu hake ʻa Tēvita ki he langi. ʻOku tatali ʻa ʻene mohe ʻi fē? Faʻitoka. He kuo kotofa ʻe he ʻOtua e taimi ki he hā? Ki he mate. ʻO tatali ai. Saame 17 veesi 15. Ka ko au, te u mamata ki hono fofonga ʻi he māʻoniʻoni. Te u fiemālie au, ʻo kau ka hā? ʻĀ hake. Ko e mate. Ko e taimi ko ē ʻe fafangu ai ʻe he ʻOtua ʻa e mate, ʻe ʻā hake hono fofonga ʻo mamata ki he tatau ʻo e ʻOtua. Siope 7 veesi 9 mo e 10. Ko ia ʻoku ʻalu hifo ki he faʻitoka, ʻe ʻikai toe ʻalu hake, ʻe ʻikai toe foki ia ki hono fale, pea ʻe ʻikai toe ʻiloʻi ia ʻi hono potu ʻoʻona. Ko ia ko ē ʻoku mate, ʻo mate ia. ʻOku ʻilo pē ʻoku mou tatau mo au, ʻoku kehe pē te ongoʻi kita e faʻitoka ko eni mo e faʻitoka ko ē ʻi Tonga, ē? Ko e siʻi ke kamo ko e kau fakakai mei tuli ko ē. Ko e faʻitoka ko ē ʻi Tonga, mālie ʻaupito, ʻaupito. Ke ʻalu kita faʻitoka, mahalo ko e faʻahinga meʻa ko ē naʻe akoʻi ai tautolu, meʻa ko ē naʻa tau tupu hake ko ē ʻoku tau ʻosi maheni ko ē ki ai. ʻOku tau ʻosi ʻalu, ʻoku tau ʻosi ʻalu tailiili pē tautolu ki faʻitoka ʻi Tonga. Ko e faʻitoka ʻi heni, ʻoku ʻikai ke pehē ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko fē faʻahinga fakakaukau ko ia. ʻA ia ʻoku tau nofo ko ē ʻi Tonga, pea tau faʻitoka, ʻoku tau ongo pē tautolu ʻoku moʻui pē mate ia. Pea tau haʻu toki faʻitoka ko ē ʻi Nuʻusila ni, pea tau toki mate, pea tau ʻilo tautolu ʻoku ʻikai ke moʻui e mate ia. Hangē ʻoku pehē ʻetau fakakaukau. ʻA ia ʻoku fakamahino mai ia ko tautolu pē ia ʻoku tau fai e faʻahinga tuʻutuʻuni ko ē kia tautolu. ʻOku ʻikai ke akoʻi pehē ʻe tautolu ia he folofola. He ko eni ʻoku tala mai he folofola, patonu mei he folofola. Ko ʻene mate tangata, ko e mavahe ʻa e mānava ʻa e ʻOtua, foki e sino ia ki he hā? Efu. Pea ʻe tatali ai fē? ʻE tatali ai faʻitoka, ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ʻi ai e kī ki fē? Ki Hētesi. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai hoʻo fanongo. Ke ke fetukutuku kia Sīsū he taimi ni, ka fai atu pē kuo ke mate. Sai, talaange tokotaha tafaʻaki, ʻalu kia Sīsū, kapau te ke mate, ʻe fakaava ha faʻitoka ke ke toe haʻu. Naʻa ʻikai ke ke ʻalu kia Sīsū, ʻa e kau talaange nautolu ʻoku fanongo mai ko ē he laivi. Mou ō kia Sīsū he taimi ni. He siva hoʻo ʻamanaki, kapau he ʻikai ke fetukutuku koe kia Sīsū. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke mate tuʻo ua. ʻApongipongi te u talanoa ai ki he faʻahinga mate kalasi ʻe ua e mate. Taniela vahe 12, pea mo e veesi hono 2. Pea ʻe ʻā ʻa e tokolahi ʻo kinautolu ʻoku mohe ʻi he efu ʻo māmani. Ko e niʻihi ki he moʻui veve, moʻui taʻengata, mo e niʻihi ki he hā? Mā, mo e hā? Manuki fēfē. ʻApongipongi, te u lave ki he fakakaukau ko eni. Niʻihi ki he moʻui taʻengata. Talanoa ki he kau mate, talanoa ki he kau mate, talanoa ki he kau mohe. Talanoa ki he taimi kuo kotofa ke tau mohe ai. Ko e taimi ko ē ʻe fafangu e ʻOtua ke haʻu ʻa Sīsū mo ʻene kī ko ē fakaava ko ē faʻitoka, ʻe fokotuʻu hake e kau mate ke moʻui fēfē? Moʻui taʻengata. Pea ʻe toe fokotuʻu hake mo e kau mate ke fēfē? Ke mate taʻengata. Pea kapau ke fiemaʻu ke ke aʻusia ʻa e moʻui taʻengata hili hoʻo mate, ʻoku ou kōlenga atu he pō ni. Haʻu kia Sīsū. Haʻu kia Sīsū. He ʻikai ke toe lava ia ʻe ha taha, ko Sīsū pē. 1 Tesalonaika vahe 4, 13, 16 ki he 18. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kimoutolu ʻoku mohe, mate eni, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko e niʻihi kehe, ʻoku ʻikai haʻanau hā? Haʻanau ʻamanaki lelei. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe hā? ʻE tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo fēfē? ʻO taʻengata. Ko ia, mou fetoutou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he hā? ʻI he ngaahi lea. Sio ki he fakakaukau ko e veesi ko eni. ʻOku ʻi ai e mate ʻoku ʻikai ke lave ki ai e veesi ni. Talamai pē ia, ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe hā? ʻE tomuʻa tuʻu. Fatongia ʻe tomuʻa tuʻu. ʻE tomuʻa tuʻu. Kapau ko e mate naʻa tau ʻosi lave ki ai, ko e kau pekia ʻe tuʻu, ʻe te nau moʻui. Ka ko eni ʻoku talamai, ʻa ia ʻosi mahino ni ko e moʻui ʻe tuʻo ua. ʻE kehekehe. Talamai, ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko ʻenau tuʻu ko ē ʻanautolu, nautolu ko ē ʻoku moʻui mo toe, ʻe fēfē? ʻE toʻo hake fakataha. ʻOku ʻi ai e kau mate ia ʻoku teʻeki ke fakamoʻui ia. ʻOku ʻi ai e kau mate ʻoku teʻeki ke fakamoʻui ia. Ka te u toki talanoa ki ai he malanga ʻapongipongi. Naʻa ʻosi ʻa eni ka ke mohe koe ʻapongipongi. Ke haʻu pē ʻapongipongi. Ke ke fanongo ki he kau mate ko ia, heʻikai ke fakamoʻui. Fanongo mai ki he ʻiloʻi ʻe Mātini Lūtelo ʻa e ikuʻanga ko ē ʻo e tangata ʻi heʻene mate. We shall sleep until he comes and knocks on the little grave and says, "Doctor Martin, get up." Te tau mohe, kae ʻoleva ke hā? Ke haʻu ʻo fafangu koe mei hoʻo mohe. Then I shall rise in a moment and be happy with him forever. Ka ko e pole laulōtaha ia e moʻui ko eni. ʻE fafangu koe mei hoʻo mohe. Pea vakai, Fakahā 2 veesi 2, pea vakai ʻoku ou haʻu vave, pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko e fili ko ē ki he moʻui ko e meʻa fakafoʻituitui pē ʻaʻau. Kapau kuo mole hao ʻofaʻanga, hangē ko au. Pea ko e fakapapauʻi naʻe pekia ia ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e totonu ʻia koe ke ke fakapapauʻi, he ʻoku ke kei maʻu ʻe koe e faingamālie. Ka ui koe ʻe he ʻEiki ki he mohe, te ne fokotuʻu fakataha moua heʻene hāʻele mai. ʻIo, ʻoku akoʻi ʻe he Tohi Tapu, ko e mate, ko e mohe. ʻOku ʻikai ʻi ai ha laumālie ia ʻe moʻui. Pe ko e ʻa e ko e ʻea. ʻOku ʻikai ke moʻui e sino ʻiate ia pē. ʻOku akoʻi ʻe he Tohi Tapu, ʻoku mohe e tangata ʻi heʻene mate. Pea ʻoku akoʻi mai ʻe he Tohi Tapu, ʻe tatali ia ʻi faʻitoka, he ko e taimi kuo kotofa. Pea ʻe toki fakamoʻui pē ia ʻe Sīsū ʻi heʻene hāʻele ʻangaua mai. Sione 11 veesi 25. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia ʻe hā? ʻE moʻui pē ia. Fakaʻosi ʻaki e talanoa ko eni. Pea tangata maʻu koloa pea mo hono foha. Naʻa saiʻia ʻaupito, ʻaupito he tānaki e ngaahi tā fakatātā. Pea na tānaki e ngaahi tā fakatātā ʻo e kakai mahuʻinga ʻi honau fonua. ʻIkai ke fuoloa ʻena moʻui kuo aʻu hona, ʻo e foha ē ko eni ki he tuʻunga ko ē ʻoku fiemaʻu ia ke ʻalu ki he tau. Tau Lahi hono ua. Pea kuo pau ke ʻalu hono foha ʻo ʻai sōtia ʻo tau. Lolotonga eni he malaʻe tau kuo maʻu mai e tala pea mei he feituʻu naʻe fai ai e tau ki he tangata maʻu koloa ko eni. Kuo mālōlō ho foha ʻi he malaʻe tau. ʻE ʻikai ke fuʻu mahinoʻi ia he tangata tuʻumālie ʻa e mate ko ē foha ko eni. Meʻa pē ʻoku ne ʻiloʻi, naʻe ʻalu he tau, pea ne mālōlō. ʻA taha ʻoku ne fanongo ki ha tukituki he matapā, fakaava ki he matapā, ko e talavou ʻoku ʻi ai e tangai ʻoku ne pukepuke, hūfanga fakatapu. Talaange e talavou ko eni, ko e sōtia au, naʻe fakahaofi ho foha ʻi he malaʻe tau. Pea naʻe tokolahi mo e kau sōtia naʻa ne hanga fakahaofi. Ka ko au e sōtia, naʻa ne lolotonga fua, pea fanaʻi ia, ʻo ne mālōlō pē he taimi ko ia. ʻOku ou fanongo pē, he ʻoku faʻa talanoa ho foha, ʻi hoʻomo tānaki e ngaahi tā fakatātā. Pea u fakakaukau, ʻikai ke u ʻilo pe te ke saiʻia ai. Ka ko ʻene ʻīmisi ho foha naʻa ku tā ke ʻatu maʻau. Hanga leva e tangata ko eni ʻo ʻave e ʻīmisi hono foha ʻo fokotuʻu ia he loto fale. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku hanga hono ʻapi ʻoku ne hanga fakafeʻiloaki ia ki he ʻīmisi hono foha. Fuoloa siʻi pē kuo mālōlō e tangata tuʻumālie ko eni. Pea ne fai e tohi ke ʻokisini ʻene ngaahi tā valivali kotoa. ʻAho ko ē naʻe ʻokisini ai pea naʻe tala mahuʻinga ai ki heʻene ngaahi tā valivali. Fokotuʻu pea lauiafe kakai ʻenau mamata he ʻokisini ko eni. Haʻu e tokotaha ui ʻokisini ʻo ui mai, kamata ʻo e tala mahuʻinga, pe ko e tuki ko ē ki he ngaahi tā fakatātā. Fokotuʻu atu, tala atu ke ʻomai e ʻuluaki fakatātā, ko e fakatātā ʻo e foha ʻo e tangata maʻu koloa. Taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai e fakatātā ʻo e foha ʻo e tangata maʻu koloa, kaila mai e kakai ia. ʻAve koe ke mau fie sio mautolu ki ai. ʻOmai e kakai mahuʻinga ko ē hotau fonua ni. Ka ke mau fie sio mautolu ki hena. Fokotuʻu e tokotaha tala mahuʻinga. Fokotuʻu mai mahuʻinga, paʻanga ʻe 100. Kiʻi fuoloa siʻi, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe tala mahuʻinga ki he foha ko ē. Kae tali e kakai mo ʻenau kaila. Fiemaʻu mautolu ha taha ʻoku mahuʻinga ke fai ke ʻaonga ʻemau ʻi heni. ʻI he kakai ko ē naʻe ʻi ai ko e tokotaha tauhi ngoue e tokotaha tuʻumālie. Ui mai mei mui. Fokotuʻu atu e paʻanga ʻe 10. Pehē atu e tokotaha tala mahuʻinga, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku 20? 10 pē. Kaila atu e kakai, fai mo ʻave ia ki he tokotaha ko ena, ko ena, ko hono mahuʻinga ko e tola ʻe 10. Ko e taimi ko ē naʻe maʻu ai he tokotaha tauhi ngoue ʻa e fakatātā ko eni mo e tola ʻe 10. Lau atu pea mo e tohi ʻa e tokotaha maʻu koloa, ko e tohi naʻe pehē ni. Ko ia te ne fakatau e fakatātā ʻa hoku foha, te ne maʻu kotoa e ngaahi fakatātā ʻo e tala mahuʻinga ko e ʻaho. Ko ia te ne fakatau e fakatātā ʻa hoku foha, te ne maʻu kotoa ʻa e ngaahi tala mahuʻinga ko e ʻaho. ʻOku ʻikai ke tala mahuʻinga, he ʻoku ʻikai ko ha fakatātā e meʻa ʻa Sīsū. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu kotoa e moʻui, ʻoku taʻetotongi pē ʻa Sīsū ia. Ka ʻoku ke fie aʻusia e moʻui hili e mate, ʻoku fakaafeʻi koe ʻe Sīsū ke ke maʻu ia. Ka mavahe mānava mei he sino ʻe efu ia. Ko hotau tataliʻanga faʻitoka pē. Ka ko e kī ki Hētesi, ʻoku ʻia Sīsū ia. Pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia he hala fononga hotau māmani. Lolotonga haʻu ʻetau kau hiva, ke ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi. ʻOku ou fokotuʻu atu. Ko e foha ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Ka ke ka maʻu ia. Pea ka ui mai e mate kia koe, ʻoku ke maʻu ia, ko ia ʻoku ne maʻu ia, ka mate ia, ʻe moʻui pē ia. Fakataha ke fai tāpuekina kitautolu. Mo e fakakaukau. ʻĒmeni. Tāpuakiʻi koe Sihova mo ʻene tauhi. Malama mai ʻene fofonga Sihova ʻo ʻoatu kiate koe ʻene nonga. Fakakoloa koe ʻaki ʻene fiemālie. Fakatotoka ʻene melino ʻi ho loto. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻōfakiʻi kimautolu ka mau ka tutuku ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kaveinga ʻapongipongi, ko e ongoongolelei fekauʻaki mo heli. Kapau ʻoku ke fie fanongo ki he ongoongolelei, ko ʻetau fanongo pē ki heli ko e meʻa fakamamahi. Kapau ʻoku ke fie fanongo ki he ongoongolelei fekauʻaki mo heli, Pea ke mohe fiefia he pō ni, ke maʻu mai ʻetau polokalama ʻapongipongi. Fakamālō atu kimoutolu hoʻomou meʻa mai he pō ni, fakamālō ki he kau hiva, fakamālō ʻaupito ʻaupito kimoutolu hoʻomou meʻa mai ʻi he ope, ʻi hono fakahoko ʻetau polokalama Hala Fononga Hotau Māmani. Pea ko ʻeku lotu ia hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Mālō ʻaupito ʻaupito, tau toki felōngoaki ʻapongipongi, mou poʻuli ā.